chini schedule program bo 28 tarik no age prai ek mas ni swkang no chwng je Khumulwng ni chini je Dukmali hati o salnwi ni sitting demonstration chwng khaina hinwi no age no chwng thik khailaijak. Jehetu 25 tarik o Delhi o rona rwnai chini Tipra Motha 1100 chini protinidhi. 28, 29 tarik o Jantar Mantar o hwnkhe ah jaga o chwng aro o kaisa sitting demonstration khlainai. Kintu aro tabuk Diwali ni karone chwng ah jaga o 200 jona ni bisi jaga manliya ni karone chwng abono postpone khlaiwi date defer khlai chwng bwskangni 14 tarik o chwng thangphinai chini Delhi o, Delhi ni obhijan. Hwnkhe tini tamoni bagwi mo ma khlai himale norok bo sigo chini jara media bondhu rok je chini bubagrani twiphang bai chini je Greater Tipraland mo demand no teibo ekdike awareness, onyodike central government no teibo mono bini khunju o rohornani bagwi chwng Tripura ha-o tongwi phano, ADC ni headquarter o tongwi phano, chwng tini omo hai khe kaisa kotorma, kaisa chwng oro gono obosthan aswk laiwi chirikhokmani panda chwng khlai thang tongo. Aboni loge loge sudu Greater Tipraland simi ya, central government 2018 o kaisa oro high level monitoring committee khlaikha hinwi ghosona khlaiwi Tripura rajyo o bar bar phaikha. Sudu Tripura simi ya, North East ni 10 ta ADC no oro o two, one chini bumung no TTC khainani agi 28 ta tongmano 50 ta khlainani. Omo twi je ekta bill tubuna nai tongmani chini sudu chini oro ya. North East ni 10 ta nono power rinani je kok tongmani tabuk porjonto bohubar 18, 19, 20, 21 prai paina nai tongkha. Tabuk porjonto state government, central government ekdom silent. Bohubar Tripura o borokni protinidhi phaikha, Home Department ni borokni Joint Secretary theke suru khe Secretary level, kwbangma department ni North East Council ni theke suru khe bebak no phaikha, kintu hai phano ta kuno khlaijak ya kho. Bono bo dakti dakti khlainani, aboni loge loge je tabuk norok jotono sai mano, 2021 7 tarik March o TTADC ni village committee ni meyad pai thangkha. Meyad paimani pore bo extension khlaiwi 2021 ni 7 tarik September porjonto extension khlaimani 6 month. O 6 mas bo par wngwi thangkha. Tabuk chwng ADC haphang Tipra Motha phaimani yagulo chwng election ni bagwi bar bar chwng sakha rajyo sorkar no, wngya khai chwngno power ridi, wngya khai dakti dakti khlai di. Kintu borok tak porjonto ADC ni village committee ni election khainani naiya. Tamoni bagwi khainai norok jotono sai mano. Tabuk ADC amchaio election khaikha hwnkhe BJP, IPFT ekdom emon chenmung chennai, jetomo chenma bai somotolo bongni je tabuk je election wngna nai tongmani, Purosabha, Puro Nigom, abo ekdom maratmok bai borok cherwi thanai. Obono kirijagwi no borok tabuk porjonto village committee ni election tabuk khlaiya, kintu December hwnkhe paithak manai. Bono chwng tini dabi sanwi no mungtham dabi no mainly. Mo mungtham no chini mainly dakti dakti khlaiwi mo dabi no puron khainani wngthung. Obo wngkha chini demand. Oboni pore jodi wngya khai, chwng sudu Khumulwng simi ya, block level, district level, chwng joto jaga no chini demand no chwng twiwi chwng choba kotor khainai. Sir, 125 amendment jodi si bill pass wngkha, abo Tiprasa ni bo bahut jati kaham no. Tiprasa ni bagwi abo to permanent solution ya. 125th amendment pass khai ribo, amendment khaibo emon kunu kisu kwrwi hai phano, hai phano chwng Greater Tipraland ni loge loge abo bo rikha hwnkhe taisa chwng ah jaga taisa power manwi mano. Aswk si. Abo kintu chini permanent solution ya, abo bai chini borok mwthangjagwi manya. Kintu hai phano tini chwngno lollipop swnamwi tongkha BJP, central government, ebong state ni je BJP, IPFT haphang bo, omo hai kheno chwngno thokok tongo. Boni bagwi chwng tini oro sudu o kok simi saglak. Chwngno tabuk buma matoi hai khe tonwi rikha chini ADC no. Kunu fund roya. Oroni joto development fund othoba recruitment ni bagwi chwng kagoj rohorkha, police bill ni bagwi bill pass khai rohorkha, recruitment ni bagwi. Abo bo borok kheyal kwrwi, abo bo borok chwng oro chini Greater Tipraland ni bagwi resolution khai rohorkha, tribal welfare muthwi tonikha, abono chwng chap sristi khaina bagwi bo chini choba chwng khlai tongo. Kaitham je sanmani tam tam abo? Greater Tipraland, abo khe chini number one. Number two hwnkhe 125th Amendment Bill dakti dakti Lok Sabha pass khainani. Aboni pore hwnkhe tin number hwnkhe village committee je chongmari dakti dakti khainani tongo. Chwngmo village committee hinyaui village council khaikhe jotono se kaham kuk. Aboni loge loge je chini ADC elakani je town committee tongmani, mo town committee no bo dakti dakti approve khlaiwi election khaikhe chwng mo town elaka o chini je borok rok tabuk kwbangma illegal oro nok tang tongphai. Borokno abason ni madhyome Agartala ni, Bilonia ni, Sabroom ni, nini Udaipur ni hai khe chwng urban development ni rang bai nok kaham kaham kotor kotor khe dalan tangwi chwng bongno rimano. Kintu bono chwng rosana swkang bono ekta bebosta to ma khainai. Karon upai kwrwi emon ek somoyo o borok je oro nok tang tongphainai rok yaksi yagra bolong borok ni bumung rwui jara birodhi khainai rokno sasok dol rok, bishes khe CPM ni amalo maratmok bhabe satok jakha. Oro sek lainani bagwi borok phailaimani. Aborok tini togol gani gini tongjabaio, ebong borokni bagwi bo chwng chini ADC haphang uansugwi tongo chini bubagra.